Ok, ih ndorm mbuo mangc deix taux nduov nyei, mbuo mienh ziangh yiem seix zaangc nyei ziangh hoc se nduov ei mbuo bieqc hnyouv se benx dangh baav ziangh hoc orqc. Liuz aeqv, ih ndorm yie oix gorngv deix taux naaiv se weic zuqc mbuo mv nangc duqv gorngv deix jauv yiem naaiv. Mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc mv baac mbuo nzengc-nzengc gorngv taux yiem wuov mienh biopv sei nyei yinh orqc. Maaih deix mbuo haiz camv haic, maaih deix mbuo mv gaengh duqv haiz. Mv baac mv deix jauv naaiv mbuo zuqc hiuv nyei aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv weic zuqc nduov ninh maaih norm hnoi maaih norm zanc ninh haih cuotv nyei nyuoz. Loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, yiem wuov laangz wuov haiz mienh gorngv nduov mv nangc oix gorngv taux mv deix jauv, mienh nzuonx seix fai guei seix jauv nyei. Mv baac mv deix jauv naaiv ninh za'gengh haih cuotv nyei nyuoz. Weic zuqc dauh dauh mienh naaic, maaih norm hnoi naaic oix zuqc buangh taux mv deix jauv. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo mingh haaix orqc. Mbuo gorngv taux nduov, mbuo daic mingh nyei ziangh hoc nor, mbuo mingh haaix? Yie an jienv naaiv janx waac nor yie mv gorngv oc, mbuo ganh doqc. Liuz mbuo dongh mv deix naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo horpc zuqc hiuv nyei oc. Zeiz hnangv. Naaiv gorngv taux yiem naaiv baamh gen mienh nyei za'eix fai mienh hnamv daaih nyei, mienh hnamv daaih naaiv, mbuo baamh mienh naaiv maaih daic mingh aengx cuotv nzunc seix fai torqv saeng nyei jauv oc. Naaiv maaih naaiv mienh hnamv daaih hnangv oc naaiv. Mienh hnamv daaih nziex hnangv naaic oc. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou haaix nor gorngv. Maaih deix mienh hnamv daaih mbuo daic mingh benx mienv zeiz hnangv, ghost. Naaiv mienh hnamv daaih oc. Maaih deix, maaih deix mienh gorngv, mbuo daic mingh, mingh maaih norm dorngx nor, mingh zuov jienv zoux horpc. Hnangv deix wuov nyei, wuov dauh wuonx loh wuov mv baac wuov maaih norm dorngx heuc detention center wuov, benx holding place. Norm dorngx naaic mv zeiz za'gengh loh, mingh zuov jienv naaic zoux horpc. Heuc purgatory, naaiv benx wuov Catholic, ninh mbuo hnangv nor sienx oc. Ninh mbuo gorngv mbuo daic mingh, mingh norm dorngx purgatory naaiv mingh taux zuov jienv zoux horpc, liuz Tin-Hungh aengx bun nzunc qangx mbuo. Wuov nzunc mbuo duqv mingh tin-dorngh. Hnangv nor gorngv, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Liuz maaih deix, maaih deix nduov nyei mienh gorngv nduov, mbuo daic mingh, daic mingh mv maaih haaix nyungc aqv nyei. Da'hnangv saeng-kuv fai ziangx nor, daaih ziangx mi'aqv nyei. Dongh mv deix naaiv ninh mbuo mv sienx haaix nyungc oc. Ninh mbuo mv sienx maaih deic nyuoqc, mv sienx maaih tin-dorngh, mv sienx mbuo maaih lingh wuonh. Naaiv deix zungv benx mienh nyei za'eix fai mienh hnamv daaih nziex hnangv naaic. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Mbuo daux gaux ndaangc oc. Zaangc Diex, dorh ziex Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv sienx meih, liuz bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo sienx meih se yie mbuo duqv haaix nyungc. Dongh yie mbuo ziangh geh ziangh hoc yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Ziouv beu jienv yie mbuo taux Ziouv bun nyei ziangh hoc nzengc, yie mbuo mingh haaix. Maaih deix ziangh hoc nziex mv mengh baeqc mv hiuv duqv. Yie mbuo horpc zuqc hiuv duqv deix jauv longx liuz horpc zuqc haih liuc leiz zorng-mbenc yie mbuo ganh. Maaih haaix nyungc yie mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc tiuv, oix zuqc goiv, oix zuqc zorc. Dongh haaix norm hnoi yie mbuo nyei hnoi taux, yie mbuo haih duqv cuotv mingh caux Ziouv, haih bieqc mingh caux Ziouv yiem. Tov Zaangc Diex nyei Singx Lingh dorh norm ziangh hoc bun yie mbuo juangc jienv mangc bieqc hnyouv taux mv deix jauv longx, bun yie mbuo haih gauh bieqc bouc, gauh nitv meih, gauh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem yie mbuo nyei maengc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Singx Lingh dorh norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv jiex gorngv jiex daaih wuov, nduov dongh mv nyungc jauv naaiv mbuo baamh mienh nor mbuo mv nangc oix gorngv taux. Nor maaih deix fangx yie an naaiv nor, nduov nziex mbuo haaix dauh zipv mv duqv nor tov zuiz oc. Gorngv taux naaiv benx wuov, naaiv se mv zeiz nduov dorh daaih gorngv haeqv mbuo fai, benx tengx mbuo gauh bieqc hnyouv taux mv deix jauv nyei aqv nor. Benx nduov janx waac heuc illustration. Hnangv bun yie nor, yie zuqc buatc liuz yie zuqc njiec buoz zoux liuz cingx bieqc hnyouv. Mbuo baamh mienh hoqc nyei jauv ninh mv nangc fih hnangv oc. Maaih deix kungx doqc sou hnangv mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv aqv. Maaih deix kungx haiz hnangv mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv, ninh mbuo zipv mi'aqv. Mv baac maaih deix nor, haiz liuz mv nangc bieqc hnyouv, oix zuqc buatc caux jienv, oix zuqc njiec buoz zoux liuz cingx daaih ov yie hiuv mi'aqv. Yie nor zuqc haiz, oix zuqc buatc, oix zuqc njiec buoz fiev njiec, nzunc hnoi cingx daaih gauh bieqc hnyouv. Yietc dauh mienh caux dauh mienh hoqc nyei jauv nor mv nangc fih hnangv oc. Liuz maaih fangx nor bun yie aengx gauh tengx yie gauh bieqc hnyouv taux dongh yie hoqc nyei jauv. Hnangv nor hnangv deix fangx naaiv ninh mv maaih haaix nyungc eix leiz gauh camv naaic oc. Bun mbuo nduov hnangv nor oc. Dongh mv deix jauv naaiv se baamh mienh ninh mbuo hnamv daaih nyei jauv fai ninh mbuo za'eix se hnangv naaic. Gorngv mbuo mienh daic mingh maaih torqv saeng, maaih deix gorngv daic mingh benx mienv, maaih deix gorngv mingh zuov jienv norm dorngx naaiv oc. Yiem naaic bun qangx mbuo aengx zorc tiuv goiv hnyouv mingh tin-dorngh. Maaih deix gorngv ziangx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mangc gaax Ging-Sou oc. Ging-Sou gorngv taux wuov fiev ndortv nzaangc oc. Ih gorngv taux Giduc mienh horpc zuqc hiuv duqv mbuo mingh haaix oc. Christians should know where we are heading. Fiev ndortv norm nzaangc oc. Liuz mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux yiem naaiv gorngv seix zaangc naaiv Saa^lo^morn fiev daaih gorngv, mbuo baamh mienh maaih norm hnoi mbuo ziangh hoc nzengc yiem naaiv baamh gen. Mbuo mingh haaix? Saa^lo^morn gorngv taux mbuo, Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih. Liuz maaih norm hnoi mbuo aengx nzuonx benx nie. Tin-Hungh biomv ninh qiex bieqc mbuo mbu'zorng, ninh mbuo maaih lingh wuonh, janx waac heuc living soul. Dongh naaiv lingh wuonh naaiv yiem Tin-Hungh daaih, ninh aengx nzuonx Tin-Hungh nyei. Mbuo mangc taux naaiv, yiem naaiv Tin Deic Douh naaiv oc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih liuz, ninh gorngv ninh zeix Aa^ndam daaih zuangv jienv Tin-Hungh, hnamv nyei jauv, zoux nyei sic zuangv Tin-Hungh, hiuv duqv longx, hiuv duqv waaic, maaih cong-mengh, guai. Naaiv dongh mv deix naaiv gorngv taux zuangv Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh bun ninh nyei qiex, biomv ninh qiex bieqc mbuo Aa^ndam nyei mbu'zorng, mbuo maaih lingh wuonh. Saeng-kuv mv maaih lingh wuonh. Saeng-kuv maaih maengc nyei, mv baac mv maaih lingh wuonh. Mbuo baamh mienh lengc jeiv zipv daaih Tin-Hungh zeix daaih hnangv nor. Hnangv jangx gorngv taux yiem Tin-Hungh daaih nyei, nzuonx Tin-Hungh wuov. Yiem nie benx daaih nyei, nzuonx benx nie. Hnangv nor. Mbuo mangc taux yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv yiemc gorngv taux haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc mbuo daic nyei, gorngv zaqc zaqc oc, waac liangv. Naaiv ninh gorngv taux mbuo ndopv-liuh zuqc caeqv wuov zanc, liuz Tin-Hungh oix bun norm wuov nyei biauv mbuo yiem nor. Mbuo mangc taux naaiv ninh maaih haaix nyungc eix leiz? Ndopv-liuh se beiv taux mbuo baamh gen norm sin naaiv ninh yiem dangh baav hnangv nyei, benx temporary nyei dorngx nyei, beiv taux ndopv-liuh. Mbuo corng wuov naaiv, mbuo mingh camping wuov deix wuov oc, yietc norm leiz-baaix, Ih buo hnoi weekend hnangv oc, benx dangh baav zoqc hnangv. Mbuo norm sin naaiv beiv taux ndopv-liuh naaiv ziangh mv duqv lauh. Mv baac Tin-Hungh oix bun norm dongh mv zeiz baamh mienh zeix daaih nyei, mv zeiz baamh mienh, mv zeiz yiem mbuo nyei maa wuov cuotv daaih nyei, yiem Singx Lingh Tin-Hungh bun mbuo, dongh mbuo sienx Tin-Hungh ziangh hoc wuov, dongh norm naaic benx yietc liuz nyei biauv oc, benx permanent. Gorngv taux ndopv-liuh caux biauv oc, tent caux building ninh mv fih hnangv. Ndopv-liuh dangh baav, mv baac building naaic wuonv nyei liuz. Dongh norm ziangh hoc naaiv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx jienv doix Tin-Hungh mbuox mbuo nyei yiem gorn mingh taux setv mueiz. Haaix norm hnoi haaix norm zanc, mbuo ndo cuotv norm baamh gen, mbuo mv zuqc nzauh. Tin-Hungh oix bun norm dongh mv zeiz baamh mienh bun daaih nyei, yiem Tin-Hungh bun daaih. Dongh naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv dorngx a'hneiv dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv duqv naaiv. Mbuo mangc taux yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 54 gorngv taux dongh Tin-Hungh bun daaih nyei naaic, Tin-Hungh tiuv oc, haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei, haih daic nyei tiuv benx maiv haih daic nyei, ziouc cuotv daaih doix-diuc naaiv, doix-diuc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, zuqc daic nyei qaqv zuqc mietc nzengc, duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Zuqc daic nyei, mingh oc, ok. Zuqc daic nyei qaqv se yiem Aa^ndam caux Haawaa mbuo zipv bieqc daaih, Saadaan nduov ninh mbuo baamz zuiz, liuz zipv daic nyei diuh nduov norm qaqv bieqc daaih yiem jienv mbuo baamh mienh zuqc daic, mv duqv yietc liuz yiem oc. Mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu, mbuo hingh jiex naaic mi'aqv nyei. Buonv-sin nor zuqc daic nyei, mv baac lingh wuonh mv zuqc daic. Ok, mbuo maaih camv nyei gorngv nduov. Naaiv nduov camv haic fiev njiec mbuo doqc maiv baengc mv baac lorqc, nzuonx zunv daaih gorngv oc. Ok, mangc janx nyei, mienh nyei nzuonx zunv daaih gorngv. Saa^lo^morn Hungh ninh fiev daaih dongh ninh goiv hnyouv nqa'haav laai nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuox taux lungh ndiev mienh. Ninh buonv sou mbuo doqc gorngv taux kungx-morngh, kungx-morngh naaic se maiv haaix nyungc oc, hnyouv njang. Weic zuqc mv dauh hungh diex naaiv hnangv ndau maengx mbuo gorngv nor, haaix nyungc mueiz ninh duqv seix liuz nyei. Cong-mengh, mengh dauh, benx jiex, guai jiex, waaic jiex, longc auv camv jiex. Haaix norm deic-bung, haaix norm laangz maaih sieqv nzueic fungx daaih bun ninh. Dongh deix ninh mbuo dorh nzoih ninh mbuo nyei buoqc zaangc zienh daaih gapv nzoih. Ninh ndortv, ndortv, mv baac setv mueiz ninh goiv hnyouv tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz, goiv hnyouv daaih, ninh fiev taux mv deix jauv oc, gorngv taux bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv ninh gox jienv mingh, tiuv jienv mingh nyei. Se gorngv mbuo doqc mv deix a'jang wuov, m'zing mbuov jienv mingh, mba'biei baeqc jienv mingh, nyauc jienv mingh, zeiz yiem wuov jiex m'nqorngv njiec taux ndiev. Ih zanc yie mv baac haiz deix aqv. Mba'biei baeqc deix baeng hingh aqv oc. Hmien yaac nyauc aqv. Jaang yaac nyauc jienv njiec oc. M'zing yaac mv nangc njang, lauh zuqc mingh zoux wuov surgery aqv. Nyaah yaac zuqc zorc. Baeng i norm nyaah ong, zuqc zuangx wuov nyungc nyaah wuov, implant wuov. Nyei hnamv mingh baeng ih zanc zanc mun jienv nyei, zuqc nyanc jienv ndie nyei. Diex hlaax nduonx gauc oix zuqc mingh dapv wuov, heuc crown wuov. Yietc norm nyaah 3000 lengh, fun daaih 7000 ndorn, i norm nyaah. Yie gorngv naaic, haih nyanc ga'naaiv nyei longc mv bung nyanc oc. Mv baac jangx gorngv, diuh hnamv meih mv bung aengx waaic meih nor maaih kouv aqv. Mv maengx bung mv longc, diuh hnamv waaic meih maaih haaix nor zoux? Hnamv zeiz nyei. Haaix laaic se jaaix nyei mv baac maiv haih zoux oc. Zoux se zoux. Diuh hnamv longx daaih zuqc longc mv bung nyanc douc. Zoux kungx longc mv bung nyanc gorngv naaic, diuh hnamv ninh waaic nyei. Ni, aeqv, zueiz lauh zingh mborqv munv. Dongh naaiv Saa^lo^morn gorngv taux naaiv. Ninh normh yaac ndung, m'zing yaac mbuov, yangh jauv yaac donx, hnangv loz oc, yaac gamh nziex hlang zeiv. Guoqv liemh ceix yie mingh Việt Nam, yie mv hiuv duqv ninh gamh nziex hlang. Ninh wuov zanc ninh gamh nziex, zanc ninh hnyangx-jeiv gauh hlang yie oc. Yie mbuo faaux gu'nguaaic wuov jiex wuov, maaih norm biauv nor hlang deix Hà Giang saeng wuov, Việt Nam wuov. Ninh gorngv mbuox yie, O, kaeqv, yie mv faaux naaic oc nor. Faaux tei hnangv lorqc. Mv baac juix, faaux guaix mingh taux guaix nor cimv jienv geh. Yie mv faaux, yie naaiv zuov meih hnangv. Yie gorngv meih zuqc mv faaux, faaux guaix mangc njiec nqaengx gorngv mv fungc aqv. Nqa'haav yie hiuv duqv ninh gamh nziex hlang. Hnyangx-jeiv gox jienv mingh. Maaih deix mienh gamh nziex mingh yangh wuov gingx wuov mangc gu'ndiev maiv doic orqc. Wuov hnangv mbuo zoux daaih wuov. Nyei sieqv dorn ninh gorngv, Yie mv mingh naaic oc. Mingh meih ganh mingh nor. Yie gorngv, Mingh, mingh, mingh nor. Ken jienv mingh liuz ninh gorngv, Ov, naaiv mv baac mv daaih gamh nziex niaa. Maaih ziex dauh gorngv, Yie mv mingh, yie mv mingh nor. Gamh nziex, gox jienv mingh gamh nziex, gamh nziex hlang. Dongh mv deix naaiv orqc, Saa^lo^morn gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc, yiem nie daaih aengx nzuonx baengc nie, yiem Tin-Hungh daaih nyei aengx nzuonx Tin-Hungh wuov, bun wuov dauh wuov. Mbuo mangc taux yie mbuo hnyangx-jeiv, hnyangx-daauh ziangh duqv taux 70 henv nyei, henv nyei nor haih ziangh taux 80. Mv baac naaiv deix ziangh hoc gu'nyuoz kungx lauh luic nzauh kouv hnangv. Maiv lauh jiex liuz aqv, yie mbuo yaac fih hnangv nyei jiex mi'aqv oc. Maaih norm hnoi nyei, maaih norm hnoi dorh jaax wuov Saa^lo^morn gorngv wuov, mbuo bangc mbuo corc henv nyei ziangh hoc, mbuo lunx deix ziangh hoc, mv duqv la'kuqv Tin-Hungh, mv duqv la'kuqv Tin-Hungh, mv duqv la'kuqv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei jauv. Maaih norm hnoi naaic mbuo haih taux gox naaiv. Maaih norm hnoi mbuo haih taux gox naaiv, zuqc mbiaauc biaav. Ih hnoi mbuo buatc maaih deix mienh gox mienh oix zuqc mbiaauc biaav zeiv. Maaih norm hnoi mbuo yaac haih taux naaic nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux ziangh maengc nyei jauv ninh daaih haaix nor mingh nyei. Lunx nyei ziangh hoc mbuo mau nyei, mbuo hlo jienv mingh, henv jienv mingh oc. Maaih norm ziangh hoc mbuo henv nyei. Mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo aengx mau jienv njiec. Mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv mv deix jauv oc. Naaiv se Tin-Hungh mbenc daaih nyei jauv-louc hnangv nor bun mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, mv gunv sienx fai mv sienx Tin-Hungh, dauh dauh mienh naaiv daaih hnangv nor mingh nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se maaih nyungc lengc jeiv se mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix mbenc daaih bun mbuo, aengx bun mbuo qangx, bun mbuo duqv qangx gorngv aengx maaih nyungc maaih lamh hnamv nyei dorngx se lingh wuonh ziangh maengc. Buonv-sin gox jienv mingh, maaih norm hnoi oix zuqc cuotv naaiv baamh gen, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix dongh naaic nyei. Ging-Sou gorngv, se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv ni. Mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei buonv-sin wuov zuqc caeqv wuov zanc wuov, jangx mbuo mangc wuov yiem Ging-Sou wuov, mbuo nyei lingh wuonh naaic ninh mv haih yiem aqv. Ninh oix zuqc cuotv mbuo nyei sin. Zuqc norm biauv naaiv ninh waaic mi'aqv, zeiz, ninh huv mi'aqv oc. Lingh wuonh mv haih yiem aqv, hnangv nor nyei. Lingh wuonh duqv mingh haaix wuov nzunc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou gorngv nduov, mbuo, bun mbuo ginv. Se gorngv mbuo doqc naaiv Matv^taai 17 zaang 13, 14 gorngv taux Tin-Hungh bun qangx mbuo, mbuo oix fai mv oix oc, yiem mbuo, Tin-Hungh bun qangx mbuo. Ninh maaih hepc nyei gaengh, maaih jangv nyei gaengh, zeiz. Hepc nyei gaengh se yangh Ziouv Yesu liuz aqv, mbuo dorh mbuo nyei zengc njiec ziangh hoc gan Ziouv Yesu nyei jauv. Yaac se gorngv mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux yangh jangv wuov dauh gaengh bieqc nyei mienh aah, camv gau mv fungc nyei. Lengc jeiv yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv, mbuo mangc taux naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv, zinh ndaangc naaiv yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaic, Sunday naaic, dauh dauh mienh naaic ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei. Wuov ndaauh da'laatc naaic ninh mbuo zungv mv koi, zinh ndaangc naaic 100 hnyangx nyei dorngx naaic, ninh mbuo mv koi. Zuqc mienh yietc zungv mingh zoux leiz-baaix hnangv nor nyei. Ih zanc naaiv mbu'ziex mienh mingh zoux leiz-baaix mienh gauh zoqc orqc. Ih zanc norm coc nor zoux bangc naaiv leiz-baaix hnoi naaiv koi daaih zoux saeng-eix, zuqc mienh mv zoux gong orqc. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv faix fim nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo corc yangh jangv diuh jauv nyei. Yangh jangv diuh jauv naaic mienh camv gau orqc. Oix hnangv haaix duqv, oix mingh, oix hnangv haaix yiem duqv orqc. Hnangv haaix zoux yaac duqv nyei. Mv maaih leiz gunv mbuo, mv maaih haaix nyungc dangv mbuo. Ei mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc zoux jienv mienh nyei, benx wuov mbuo ganh nyei eix nyei. Mbuo wuov, mienh gorngv wuov, ziangh hoc, mbuo nyei ziangh hoc naaiv baamh gen nangv gorx zoux haaix nyungc zoux aqv orqc ni. Yietc zungv yangh jangv nyei jauv. Yie mangc taux mbuo mienh sienx, mv sienx, lengc jeiv mv sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih zoux nyei lorqc. Mv baac lengc jeiv mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, norm weekend naaic ninh mbuo maaih nauc nyitc gorngv zeiv. Ih zanc mbuo duqv buatc weic zuqc maaih Facebook orqc. Norm weekend naaic ninh mbuo maaih nauc nyitc gorngv fungc nyei. Yie maaih dauh wuov cien-ceqv orqc. Yie buatc ninh oix gorngv mv deix jauv gengh se ndongc naaic jorm hnyouv hnangv. Maaih norm hnoi yie gorngv naaic gaax ninh, weic zuqc yie caux ninh gorngv jienv waac liuz aqv, zorqv zuqc ninh ziangh hoc ninh auv zuov jienv ninh oix ninh mingh wuov maengx wuov lamh mbong nyei. Ninh gorngv, O, kaeqv gorx, yie zuqc mi'aqv, nyei auv zuov yie lauh haaix nor. O, yie gorngv, Tov zuqc yie zorqv zuqc meih ziangh hoc. Nqa'haav yie gorngv naaic gaax ninh, Meih hnamv taux lingh wuonh ziangh maengc nyei jauv nyei fai? Nor ninh gorngv, O, meih gorngv taux sienx Yesu nyei jauv mv zeiz? Yie gorngv, Zeiz lorqc. Uv, ih zanc yie naaiv baamh gen nauc nyitc gorngv yie maiv ziangh hoc gorngv hnamv taux deix jauv nor. Yangh naaiv baamh gen nyei jauv, mienh camv gorngv fungc orqc. Mv hnamv taux gorngv, O, mbuo ih hnoi mbuo ziangh njang hnoi mbuo daic mingh, mbuo mingh haaix? Bun mbuo zaah mangc gaax, hnamv mangc gaax, corng mangc gaax nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei eix nor, ninh oix bun mbuo dauh dauh duqv njoux nyei, mv baac Tin-Hungh aapv mbuo oc, sueih mbuo ginv. Mbuo oix yangh hepc mv dauh gaengh bieqc, Tin-Hungh longc mbuo nyei hnangv naaic. Tin-Hungh longc mbuo nyei, Tin-Hungh bun qangx mbuo oc. Mienh gauh camv, mbuo ginv yangh jangv dauh gaengh, mbuo ni ginv haaix oc? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ginv yangh hepc nyei gaengh bieqc oc. Maaih ziex nyungc mbuo oix zoux ei mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc siev guangc. Maaih ziex nyungc mbuo mv oix zoux weic zuqc Ging-Sou gorngv daaih aqc bun mbuo nyei. Mbuo laengz zoux weic zuqc mbuo yangh hepc mv dauh gaengh. Hnangv naaic, bun mbuo corngh, bun mbuo hnamv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz benx da'yietv bouc hnangv nyei. Liuz da'nyeic bouc, mbuo zuqc dorh mbuo ganh yangh hepc mv dauh gaengh, bun Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, tiuv mbuo, zorc mbuo, bun mbuo sienx Tin-Hungh yiem gorn sienx taux setv mueiz, mbuo duqv bieqc dongh Tin-Hungh laengz bun nyei. Dongh naaiv benx mbuo nyei mauv dongh naaic oc. Mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv, mbuo oix duqv nyei dongh naaic. Benx mbuo nyei mbaeqc, mbuo mboux deic, mbuo mingh nyei jauv naaic hnangv nor nyungc. Ih zanc ih hnoi gorngv taux naaiv liuz, diex nor tin daaih maanc, diex nor leiz-baaix daaih maanc, gorngv ziangx oix zuqc ndaauv haic. Ndaauv haic ninh gunv soqv haic hnangv, maiv haih gorngv ziangx. Ih hnoi gorngv taux mbuo daic mi'aqv nyei ziangh hoc mbuo mingh haaix? Where do we go when we die? Mbuo mangc norm fangx zeiv naaiv, ninh mbuo zoux daaih bun mbuo mangc ganh bieqc hnyouv longx deix oc. Tin-Hungh bun qangx mbuo cuotv seix norm baamh gen. Dauh dauh mienh duqv qangx cuotv seix norm baamh gen aqv. Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv sienx Tin-Hungh fai mv sienx sueih binc mbuo. Naaiv mbuo gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh se duqv njoux. Mv sienx Tin-Hungh mienh benx mv duqv njoux fai benx dingx laaih nyei. Dauh dauh mienh Tin-Hungh bun qangx mbuo cuotv seix liuz bun mbuo haiz kuv fienx, bun mbuo haiz Tin-Hungh oc, liuz bun mbuo ginv. Weic zuqc mbuo yangh nyei jauv naaic mingh deic-bung hnangv nyei, mingh wuov ndaangc hnangv. Mbuo cuotv seix daaih liuz, mbuo hlo jienv mingh, gox jienv mingh, gox jienv mingh. Naaic beiv taux hnangv mbuo nyei jauv naaic mingh wuov ndaangc hnangv nyei, ninh mv dauh nqaang aqv. Maaih deix mienh gox daaih gorngv, korv-fiqv daic wuov zanc yie zuov yie hnamv mbuo nor, ih zanc mbuo gox daaih mbuo hnangv nor hnamv zeiv. Se gorngv yie dongh mbuo norm hnyangx-jeiv nor, yie mv haih daaih nqaang mingh. Zuqc Tin-Hungh bun daaih nyei, ninh mingh yietc diuh jauv hnangv. Dongh wuov zanc mbuo lunx nyei fu'jueiv naaic, mbuo oix buatc gox. Zoux mbuo gox daaih mbuo oix lunx, mv baac ninh hnangv naaic oc. Wuov zanc yie lunx nyei, yiem wuov laangz wuov, yie duqv 10 lengh hnyangx, yie buatc wuov nyei gorx mbuo buatc bieqc cuotv mingh haaix ndau naaic, yie feix duqv yie caux ninh mbuo hnyangx-jeiv fih ndongc naaic yie mingh. Mv baac maiv hnangv naaic oc. Zuov mienh gox mienh buatc, gengh se korv-fiqv daic wuov zanc yie piatv mbuo nyei ziangh hoc. Maiv hnangv naaic oc. Tin-Hungh bun daaih nyei, ninh mingh nduqc diuh jauv hnangv. Bun mbuo ginv sienx Tin-Hungh fai bun mbuo ginv mbuo mv sienx Tin-Hungh. Liuz dauh dauh mienh naaic, maaih norm hnoi naaic mbuo zuqc cuotv nyei, mbuo bieqc baamh gen oc, Tin-Hungh bun mbuo bieqc baamh gen. Ninh maaih norm hnoi mbuo cuotv norm baamh gen. Hnangv deix mbuo mingh ganh norm guoqv nziaauc nor, mbuo bieqc deic-bung naaic ninh mborqv jienv nduov hnoi nyei. Liuz mbuo nyei hnoi taux naaic nzengc nor mbuo zuqc cuotv aqv. Gunv mbuo oix yiem, oix yiem, taux norm hnoi nzengc mbuo zuqc cuotv aqv. Ih hnoi baamh gen nor mbuo corc haih mborqv duqv hnoi nyei, fai meih mv jaa mangc meih yiem jiex hnoi ninh mbuo baatc meih. Yietc hnoi mbu'ziex hnoi mbu'ziex nor, bun jienv nyaanh ninh mbuo duqv oc. Mv baac Tin-Hungh bun nyei naaic ninh hnangv nor oc. Tin-Hungh bun mbuo nyei hnoi naaic, taux norm hnoi nzengc, lungh norm hnoi za'gengh nzengc oc. Hnangv naaic bun mbuo hiuv oc, mbuo mingh wuov ndaangc hnangv liuz, jangx mbuo doqc Ging-Sou gorngv taux maaih hepc wuov dauh gaengh, maaih jangv wuov dauh gaengh. Liuz, mbu'ndongx mv dungx coc naaiv, mbuo cuotv naaiv baamh gen mingh naaiv, ninh gorngv taux maaih ndo wuov nyei, maaih norm dorngx, paradise oc. Mv joux waac naaiv se gorngv ninh mbuo faan daaih benx Ang^gitv naaiv gorngv Eden, fai hnangv deix wuov orn-lorqc huingx, Tin-Hungh zeix daaih wuov, Aa^ndam caux Haawaa mbuo yiem wuov, dongh wuov mv gaengh baamz zuiz ziangh hoc wuov. Liuz maaih norm dorngx, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc nduov Hades. Mbuo mienh waac nor nziex yiemh gen. Ninh mv gaengh mingh taux deic nyuoqc, mv baac benx yiemh gen nyei. Dongh naaiv mbuo baamh mienh Tin-Hungh dingc deix jauv, meih daic mingh naaic, meih mingh naaiv orn-lorqc huingx fai aengx meih mingh yiemh gen. Dongh naaic hnangv Ging-Sou mbuox mbuo naaic. Haaix zanc nor, orn-lorqc huingx, mv fai mingh yiemh gen, Hades fai Sheol naaiv deix joux waac. Mbuo mangc taux Yesu mbuox dongh wuov caux ninh ding ziepc nzaangc jaax, dongh wuov tov Yesu wuov dauh wuov, dongh meih daaih zoux hungh wuov hnoi wuov, tov meih jangx taux yie oc nor wuov. Yesu hnangv nor mbuox ninh oc. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Janx gorngv, You will be with me in paradise. Meih oix duqv caux yie yiem fai oc? Orn-lorqc huingx. Mv juangc zatv bun mbuo maux. Ninh maaih orn-lorqc huingx, ninh maaih wuov yiemh gen, maaih paradise caux Hades. Dongh deix i norm dorngx hnangv nyei. Mv maaih ganh norm dorngx, yie Tin-Hungh zeix mbenc daaih naaic. Se gorngv mbuo mangc taux wuov Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 26 yiemc wuov, Laa^saa^latv benx mienh jomc mienh oc, jomc jiex, mv maaih biauv yiem, mingh tengx dauh butv-zoih mienh nzaaux hnaangx hmeiv ndortv nyanc. Ninh mbuo nyanc nzengc daaih nyei lai-hnaangx ninh mingh tov. Diuh gouv naaiv oc, ndaauv gorngv, mv diuh gouv ninh gorngv taux maaih norm hnoi naaic ninh mbuo yietc zungv daic mi'aqv nyei. Ninh mbuo yietc zungv benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Naaiv gorngv taux Yiutai Mienh oc. Liuz dongh mv dauh butv-zoih mienh naaiv, naaiv baamh gen naaic ninh duqv nzengc nyungc-nyungc, benx gau, biauv hlo gau, jiem nyaanh, dangh jiem-limc hlo jiex, maaih bou, maaih nyanc, maaih hopv, hnoi-hnoi qunc-qunc buangv nzengc, nauz nyitc. Mv baac maaih norm hnoi naaic ninh mbuo yietc zungv daic mi'aqv nyei. Liuz mv dauh butv-zoih mienh ei naaiv Ging-Sou gorngv oc, ninh mingh yiem norm dorngx naaiv, yiem naaiv Hades naaiv, benx naaiv yiemh gen naaiv. Liuz aeqv, ninh mangc jiu haav gu'nguaaic, buatc Apc^laa^ham caux dauh Laa^saa^latv yiem wuov kuh yiem orn-lorqc, mv baac ninh yiem nyei dorngx naaic kouv dingc aqv. Jangx taux ninh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, ndongc haaix njien-youh, ndongc haaix baengh orn, ndongc haaix nyei maaih nyanc maaih hopv, bou buangv biauv nzengc. Mv baac ih hnoi yie ndongc naaiv kouv, weic zuqc ninh mv longc Tin-Hungh, ninh mv sienx Tin-Hungh, zuqc daaih naaiv siouc kouv. Zuqc siangx tov mbuox Apc^laa^ham mbuox wuov dauh mienh dorh deix wuom daaih bun yie hopv, ndiepv nyei nzuih nqaai haic. Fai nzuonx naaiv baamh gen mingh mbuox nyei muoz-doic, oix zuqc sienx Tin-Hungh, mv dungx daaih naaiv, mv dungx hnangv yie. Mv baac Apc^laa^ham gorngv mv haih nyei. Tin-Hungh nyei za'eix mv zeiz mbenc daaih hnangv naaic. Baamh gen maaih zunh doz mienh nyei, maaih Ging-Sou nyei. Tin-Hungh nyei za'eix mv zeiz mbenc daaih bun mienh mingh taux wuov orn-lorqc huingx fai aengx daaih nqaang naaic mv maaih. Tin-Hungh mv mbenc daaih hnangv naaic nyei. Yietc diuc jauv mingh hnangv ninh mv daaih nqaang nyei. Yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh bun ziangx oc, maaih ziangx Ging-Sou, maaih ziangx douc waac mienh, maaih ziangx zunh doz mienh. Se gorngv ninh mbuo oix sienx, ninh mbuo haih sienx nyei. Mv zuqc aengx fungx yiem wuov tin-dorngh fai orn-lorqc huingx nyei mienh aengx nzuonx daaih mbuox ninh mbuo. Tin-Hungh za'eix mv zeiz hnangv nor nyei. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux mbuo ganh oc, mangc taux mbuo ganh nyei buonv zaangc. Bun mbuo bieqc hnyouv liuz gorngv nduov, Tin-Hungh nyei za'eix mbenc daaih bun mbuo naaic mingh wuov ndaangc hnangv, mv maaih da'nqaang oc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, zeiz lorz Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, mbuo naaic mv gaux nyei. Ih zanc Tin-Hungh bun qangx mbuo, liuc leiz zorc mbuo, tiuv mbuo hnamv nyei jauv puix duqv mingh duqv Apc^laa^ham caux dauh Laa^saa^latv mingh norm dorngx naaiv. Mbuo mv oix mingh wuov kouv norm dorngx oc. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dieh norm leiz-baaix mbuo borqv mingh taux wuov Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh siemv zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo mv duqv mingh norm orn-lorqc huingx, mbuo yangh jienv mingh wuov yiemh gen, Tin-Hungh siemv zuiz nqa'haav laai wuov norm hnoi wuov, nqa'haav laai ninh siemv zuiz dingc nyei ziangh hoc wuov, wuov nzunc nor mbuo mingh duqv mingh tin-dorngh fai mbuo mingh deic nyuoqc. Se gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh, yietc liuz duqv caux Tin-Hungh yiem, biaux ndutv kouv naanc, dorh jangx mbuo gorngv taux gox nyei jauv wuov, yiem tin-dorngh hnangv fin-mienh nor. Fai se gorngv mbuo mv duqv mingh tin-dorngh, mbuo mingh deic nyuoqc. Ging-Sou gorngv taux benx douz-kuaaiv oc, douz-kuaaiv, hnangv deix douz-kuaaiv nor nyei. Janx waac heuc the lake of fire. Norm dorngx naaic, yiem naaic yietc liuz naaic, mbuo hnamv daaih mbuo yiem duqv nyei. Yie hnamv daaih mbuo haih yiem duqv yietc hnoi, yietc norm buon, yietc norm ziangh hoc zuqc domh jiex nyei. Wuov zanc maaih dauh nduov gorx nor, ninh gorngv daaih mv nangc horpc yie nor, yie gorngv seix deix bun ninh, mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh lorqc. Ninh gorngv, wuov zanc yie mv baac kaav deix sienx Tin-Hungh mi'aqv lorqc. Gorngv yie sienx Tin-Hungh nor, muoz bueix buatc mbeix buatc nduov Yesu mienh ndiev wuom-njang. Yie naaic daaih yie mv gorngv taux sienx Tin-Hungh loh nor. Yie gorngv, meih gorngv naaic, ih zanc yie jangx duqv yie naaiv Ging-Sou gorngv taux naaic maiv zeiz sienx Tin-Hungh mienh aqv, naaic mv sienx Tin-Hungh mienh setv mueiz naaic mingh ndiev douz-kuaaiv. Meih caux jienv sienx mienh aqv. Mv baac ninh mv sienx yie gorngv waac lorqc. Naaic Tin-Hungh oix dorh meih mingh tin-dorngh, mv baac mienv oix dorh meih mingh deic nyuoqc. Bun meih buatc, tiuv daaih bun meih buatc gorngv naaic sienx Yesu mienh maaih laaic duqv gorngv ninh mbuo jiex leiz bieqc wuom naaic, setv mueiz daic mi'aqv, mingh naaic mv zeiz nyei. Ninh mbuo jiex leiz naaic beiv taux caux Yesu ziangh, caux Yesu biopv, caux Yesu nangh daaih liuz ziangh, mv zeiz yietc liuz yiem naaic wuom-njang. Mv baac ninh naaic muangx nor yie mv gorngv. Hnangv naaic bun mbuo zaah mangc mbuo ganh orqc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nduov, dien orn tiqv mbuo mangc taux wuov Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi nyei ziangh hoc. Ok, mbuo daux gaux liuz mbuo dingh njiec orqc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec meih, nqemh yie mbuo haaix horngh mienh, haaix setv mienh, haaix nyungc mienh jomc benx gauh guai fai gauh hiuv fai gauh mv nangc hiuv fai, yietc zungv Tin-Hungh mangc se fih hnangv nzengc. Yietc zungv maaih jaax-zinh fih hnangv nzengc, Tin-Hungh hnamv dauh dauh fih hnangv nzengc. Oix bun qangx yie mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh. Liuz setv mueiz yie mbuo mv zuqc buangh dongh Ziouv siemv nyei hnoi, mv zuqc mingh yiem kouv naanc nyei dorngx, mv baac haih duqv mingh yiem orn-lorqc nyei dorngx. Naaiv gengh longx haic. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc Ziouv nyei waac yaac njaaux yie mbuo. Yie mbuo yiem jienv norm ziangh hoc benx liuc leiz zorng-mbenc yie mbuo ganh nyei ziangh hoc. Maaih ziex nyungc yie mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux jienv mingh se mv puix, mv horpc, mv cing-nzengc, doix-dekc Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc nyei leiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih buatc, haih hiuv, haih zieqv duqv, liuz haih siev guangc dongh yie mbuo ganh nyei eix oix zoux nyei. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih yangh Ziouv nyei jauv, dongh Ging-Sou dorh yie mbuo zoux horpc Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov deix waac oc Ziouv aac. Liuz haaix norm hnoi yie mbuo cuotv naaiv baamh gen, yie mbuo yaac mv zuqc nzauh, mv zuqc gamh nziex, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv meih baengh fim, meih hnamv yie mbuo, se gorngv yie mbuo ei jienv meih nyei waac zoux, yie mbuo zungv haih duqv zipv baengh orn njien-youh orn-lorqc nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv mienh muoz-doic jiu-baang doic. Yie mbuo gapv jienv zoux baaix leiz-baaix bun nzaanx, mv baac Ziouv Tin-Hungh dorh jauv dauh dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo haih nitv meih, haih benx kuv naamh nyouz, bun yie mbuo jorm hnyouv yiem meih nyei nza'hmien. Dieh norm leiz-baaix yie mbuo aengx gapv jienv yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh hnangv ih hnoi nor. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv yaac beu jienv norm-norm hmuangv doic, Ziouv aac, gunv yiem naaiv fai yiem, benx meih nyei naamh nyouz, benx meih fu'jueiv, Ziouv beu jienv maaih baengh orn maaih njien-youh, mv maaih haaix nyungc hnyangx orqv Saadaan nyei za'eix daaih nyauv daaih hoic. Mv baac maaih Ziouv nyei baengh orn njien-youh haih yiem jienv mingh yietc hnoi jiex hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ok, Ziouv ceix fuqv mbuo oc. Baengh orn.